ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. חותמנו בספר צדיקים וחסידים, חותמנו בספר שערים ותמימים, חותמנו בספר מזונות פרנסה טובה, חמור עליהם ועל טפם ועל עולר עלינו, אלוהים שבשמיים תעלה מטומאותינו, אלוהים שבשמיים אמונה חמך עלינו, אלוהים שבשמיים כבושת כובשנו, גלל תעשה מנו, אלוהים שבשמיים למען החסים לו למעננו, לחצת לוחצנו, לחמת לוחמנו, אלוהים שבשמיים, אלה משעות דיבנו לטובה לעבודתך, אלוהים שבשמיים, נקום את נקמתנו, אלוהים שבשמיים, סמור נפילתנו, סוכת דוד הנופלת, אלוהים שבשמיים ענית עתירתנו, ענינו יום קוראנו, ענה מעננו, אלוהים שבשמיים פתאום ידיעו כל אויבינו הרע, ודם ידיעו אצלנו הרע, אלוהים שבשמיים צביתם ברכותיך, צביתם רשועותיך, צדיקם במשפטיך, אלוהים שבשמיים כאב לנו קץ הגאולה, קרב לנו יום הישועה, קרבנו עבודתך, אלוהים שבשמיים, ריבה ליבנו גלנו, לבעוני עמך ישראל, לפרע כל חולי עמך ישראל, לבדוח הקשם, אלוהים שבשמיים, שם שבתנו, שיש שלום בינינו, שיש שלווה בארמנותינו,
إن شبه الشمايم تنشلوا بارس إن سباب أولام تنشلوا بمالخوت تنتلوا متن برخا بيتو بارس جلال لزوري عبالي حملة أخين تنتلحم لفيها الدم للصوبة إن شبه الشمايم تكون في لاتين كتون لفريخة عانينو مجن دابين عانينو مجن دابين عانينو إلهي مركبة عانينو عانينو إلهي مركبة عانينو راحوا بحنون عانينو عانينو رخوم بحنون عانينو أدوناي خدم بكيمينو أدوناي كخدم علي بيوم سيمينو أدوناي ريبين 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 ورحم لحمينو أدوناي برخ دحمينو بيت ميمينو أدوناي عسل لمان شمخ אדוני עשה למען דוד יעים זמירותיכם אדוני עשה למען מלך שלמה בנה בית לשמיכם אדוני עשה למען הרוגים ושרופים על יחוד קדושת שמיכם דענה לדוד ושלמה בנו בירושלים דענה צדיקים וחסידים טמאים בכל דר ודר דוד יעני אור החיים צום עשה מחות את בניך נעים עוד במנחה נצרה שבעתנו קבל שמע זעקתנו יודע תעלומות הושענא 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 أنا يشيعين بن موشع أنا رب أسس لك بحب الموشعين حشنا في يوم النور ربي أيوم ويشلم كي أيومنا الليل أغبي يوم شمي وشيع عنا أنا وشيع عنا أنا سيحين أكاليم من أخذ هيليل ليارون علي حليل بحق شعوين بدود ديرهيم וגם גאו גם ירושלים שנה בנה הלך ביום שבי יושיע ענה ענה אושיע ענה ענה בן שער השיר ושם לך השיר וגם שי לך השיר אל מרגועי וקבצך הנענקים מחכים סוגתך תקים הלך ביום שבי יושיע ענה ענה אושיע ענה ענה לצנה וקומם הרשמם מגדליך דרומם וגלי קץ אישי לאומותך הרי לעם הנכאה ומולך יראה נערך ביום שבי יושיע ענה ענה אושיע ענה ענה ידידים בתוכה רבה ועודך עליו תשווה בתוכה חווה בתוך הנושה עצי אומר למים אלם שם לך נחלן להלך ביום שבי יושיע ענה ענה חלך נחל חמוד וחל וחגה וקמים גחל לעצמא אישי כאלי כונן בטובך השנן ושבך הרנן הלך ביום שבי יושיע ענה ענה הושיע ענה ענה הושיע ענה אני בהו הושיע ענה אני בהו הושיע ענה אני בהו להסתובב, להסתובב, הספר חזר באתרוג דומה ללב, נהלך ביום שביעי כנושיע ענה אני והוא הושיע ענה, כהושעתה ותעזור לנו שם עזור ותעזור עזור לשפוט מה שאין דבר סורה סובבי תורה בלולב הדומה לשדרה, נהלך ביום שביעי כן הושיע ענה, אני והוא הושיע ענה כהושעתה סיגורי צינוק, נועקים אנו כדעניק ענוק שעתה למשקיעים לסובים במחניים במזל מאוזניים בהדן סדו מלעינן נלך ביום שבי כנושי אני באו שיענם כאושעת פדויה
חוזה ומעשה עם עד השני מזה הושם ליד בעי פותחת על הזם צסם עם סינתיים בערבה אדום אל שפתן נלך ביום שווים כן הושענה אני בהו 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 הושענה אני בהושענה בהושענה אני وبارك حتى وسيورا بخسم من وشانا وشانا على نافيجيش نبض الحليل روح سافون وبارك شيبول شهر بشيفون وشانا وشانا إلنا سفك سفك بكل خدش في خدش وبارك أورز بدوحان بفول بعدس وشانا وشانا إلنا بتسين شنا زوم شمين وشاين وبارك عز شمين زايد وشانا وشانا إلنا بمتان بيت حمونين شيمون وبارك جيفن وتهنا بريمون شانا وشانا الدار ومهم عسى دعون اللي تبوحيم وبارك حيكوز بتما بتبوحيم وشانا وشانا إلنا يا دخان حبير ربات حزي معونيم وبارك بتنين مشكلين وعمونيم وشانا وشانا إلنا زكرا مع ما أخبر لباسيك وبارك حارو بكل ستميل أفرسيك وشانا وشانا إلنا بحلسك إلا شير سبيخة تعروك وبارك حتوت بأجاس بأتورك وشانا وشانا إلنا كرانا سبع بمتروت ركعيم وبرخ من ركوب زعيم وشعنا وشعنا أنا إلنا وشعنا وصيحنا أنا إلنا وشعنا وصيحنا أنا إلنا وشعنا بصليحنا أنا إلنا وشعنا بصليحنا إلنا يوم زي على كيس تفسيع بحلس شسوعة مكاب بشسيع جيب من إسرائيل تفسيع وشعنا بصليحنا إلنا ومن نفن هالتاك زيها بتفريح زمور زوريا دقاليش قويم اتتعي وشعنا بصليحنا إلنا سما دريا أن السوطة من مير سفني تالي بدين في الشاش وقبوا مع إلت بتشاش وشوشات يومنا إلت وشعنا بصليحنا إلنا بوهروت فرحتا بريم وبتوم اسبعتا عديم تشراكي سريعا ديام وشعنا بصيحنا إن لو أتان اتعطا بتسايم وعز نسرتا بتشمريها لما بارس نداريا وشعنا بصيحنا إلنا كدوش ربع زوزو دبين نشام ملاحن زوت وفقود جيبن زوت وشعنا بصيحنا إلنا طبخا قليل عموسي معايم اسبعون لطبخا نحلين داد يومايم ومعنا شعنا شابو مايم وشعنا بصيحنا أنا إلنا وشعنا بربيحنا أبين وأتا أنا إلنا وشعنا بربيحنا أبين وأتا أنا إلنا وشعنا بربيحنا أبين وأتا إلنا لمعنا وكومات موسى علي لها المايم مثل خير القدان توفي سلطة مشتي فاتمايم بقلالون إشباس شرلا بني منبول مايم عبرو لي من تلمنا مايم وشعنا بربيحنا إلنا لمعنا أبنا أمن يكحنا وعد مايم بوقدي ممشيغ حريق هاي المدد نشعلو مايم بالتك زاريم عبرو إيش مايم بعبورا لو قدام نايم وشعنا بربيحنا إلنا لمعنا بينا نعكال بحفر بأي مايم قال بقلال بربوه على مايم بسروه أبدا مسانو مايم بعبورو لو تمنع مايم وشعنا بربيحنا إلنا لمعنا تمقل مع المايم ذهب يشكلوا لبن مايم بيتسيق مكروب يشكلوا المايم بعبوره لو تمنع مايم وشعنا بربيحنا إلنا اللي بعند كل ما شو من مايم هابير هبل خاب توخ جلي مايم فتح سور لي وزوب وماي بعبورات من مايم وشعنا بربي حنا أنا إلنا عرفنا سلحنا وشعنا وشعنا بين وقتا أنا إلنا عرفنا سلحنا وشعنا وشعنا بين وقتا أنا إلنا عرفنا سلحنا وشعنا وشعنا فنانس نحن وشعنا وشعنا بين وقتا لمعنى بنفكى في بحين كخلود دور حوض صوحين بنوع مساحين بعبودات ربيش لله لأخذ لخاتف فلا وشعنا وشعنا لمعنى نيمان أميت من الحيشل بنسام من كيشب ايتا ايش بابورا يوم تخليل قمرين لك حليل وشعنا وشعنا لمعنى يحيد مكورائي بالخوء الرؤي بالحي الرؤي بابورا هيوم يخساف وسفي لك مصاب وشعنا وشعنا لمعنى يشم بولام بسونا يا رب حلام بيحلو بينس ولام بابورا تبارك روبا
סובבן שבע הושענה והושיע ענה למען ותיק יערן אולפנה ואוריינה והאיש משה מאוד ענה בעבורו יברך שענה הארץ צועקי הושענה הושיע ענה והושיע ענה למען פועלי רע אלם הלם ושלום לא הושלם ברית כהונת עולם בעבורו גאון ערית יחסה ולשמיע מבשר הושענה והושיע ענה הושענו משענו כי לך איננו וכן לשועתנו הושענו משענו כי לך איננו וכן לשועתנו הושיענו משיענו כי לך היינו חייל לשועתן יושב קדם היום נורא היום מזיין תאמץ עובר תורה בשנה זאת דן של התורה כי לך היינו חייל של שועתן ונופף קוראיך ברוח נמוכה סובבים שבע היום נסוכה ושנה זאת דן שנה ברכה כי לך היינו חייל של שועתן סגן שנה זאת בכל מחלה ושיטה כשומת שנה ותלונה ושנה זאת דן שנה גילה כי לך היינו חייל לשועתן ותאחי חרחב לאום יפה כדצה מתחנן לפניך בגומל ליצה ושנה זאת ושנה ליצה כי לך אין כדי ולך ישועתנו האלה מושעות המושב אדוני ושענה בחצך מהחיים לאדוני כי ישועתך כבינו אדוני אדם ובן של אדוני כי ישועתך כבינו אדוני האלה מושעות המושב אדוני ושענה בחיים אדוני כי לשועתך כבינו אדוני אלה מובן שיהיה אדוני האלה מושעות המושב אדוני ושענה בחצך מייחלים לאדוני כי לשועתך כבינו אדוני אדוני ובאמת שיהיה אדוני כי לשועתך כבינו אדוני האלה מושעות המושב אדוני ושענה בחצך מייחלים לאדוני כי לשועתך כבינו אדוני האלה מושעות המושב אדוני ושענה בחצך מייחלים לאדוני כי לשועתך כבינו אדוני אדם ובאמת שיהיה אדוני כי לשועתך כבינו אדוני האלה מושעות המושב אדוני ושענה בחצך נפתח עד ויפרו ישר העם אשר בכיפורם וניתם מפשע תאוות ענבים שמעת אדוני כי שעתך כבינו אדוני מפלג מלא רבי לאומיך כי יום אשר יצאת לישי עמך יום אשר נאמר בו ביוש אדוני כי שעתך כבינו אדוני אינן שועל צורעוני בצער ודותי קרבי ידך לא תקצר ראה כי תאבתי שעתך אדוני כי שעתך כבינו אדוני הושיע האסיר צועם בבית כלא לשבעים המצא צור עושה פלא ותח פלג מלא יסבעו עצי אדוני כשעותך כבינו אדוני השם עוזדך שמענה ושענה ונפשות עוד רוחות ומעריכי תחינה סבטותם רבנה ישועתה לאדוני כשעותך כבינו אדוני לצא שבעת עמלים ישועתך עד מחנים ומזונם שואלים ביום לולב תונותנים כשבים תלנים תסומים סבורים לחיש הלכו גאו נפדי אדוני כי שעתך כבינו אדוני כל מבשר מבשר ואומר כל מבשר מבשר ואומר כל מבשר מבשר ואומר כל מבשר מבשר ואומר מבשר ואומר כל מבשר מבשר ואומר כל מבשר מבשר ואומר יפה נוף הנופה מחזון תעודה ישמח חזון תגיד בן יהודה מבשר מבשר ואומר ובן אביך בשג ורחם גאוליך כי אדוני יהיה לך לאור עולם שלמו ימי בניך מבשר מבשר ואומר סופו שימי הכיפוה סיפרו מגדליה שיסו איתה למסוס כל המתאבלים עליה מבשר מבשר ואומר פתח אשליך עלינו מנעליים ובזכו בלנו נחדר חובות ירושלים מבשר מבשר ואומר כן זה שועתי חשתי ממעון שחק כנפתי וסגדי לא תרחיק מבשר מבשר ואומר התעוררי ממזרח ובואי ממערב הר ציון ירקתי צפון כיד ימין לכלב מבשר מבשר ואומר כל מבשר מבשר ואומר ככתוב מה נבוא על ירים רגליהם מבשר משמיע שלום מבשר טוב משמיע שואה אומר לציון מלאך אלוהיך ונאמר כל צופה נשאו כל יחדיו אל עינינו כי עין בעין יראו בשום אדוני ציון ונאמר בצחור עינינו יחדם חובות ירושלים כי נלחם אדוני עמון הגיע לירושלים ונאמר כי נלחם אדוני ציון נלחם כל חורבותיה ויעש מתברק העדן וערבתה כי גדל אדוני ששום בשמחה עם מצבה תודה וכל זמרה ונאמר לנו שמיים בגילי עץ ובצחור הרים לנה כי נלחם אדוני עמו ועניו ירחם
ונעמד על חומים רבי ואמרו לכון נעלה לבית לבית אלוהי יעקב יורדו מלכם לחבור חוטב כי מסיון תצא תורה ועלה משליים ונעמד עובדי ארנאי שובון ובאן סיון בעיניו שמחת עון אמר ראשם ססו בשמחה יסגו ונעשו נגום הנחה ונעמד חשף אדוני זרוע קודשו לעיני כל הגויים ולאו חולם שיארץ אלי שועד אלוהי ונאמר מיודברי אלי שחזר לפני אדוני קרובים לאדוני אלוהים בלילה לעשות משפט עבדו משפט עמו יסד ביום ביומו למען דת כל המאה עסקי אדוני אלוהים אין עוד ישם אדוני במחומת אדוני ממזרח שמש עד ממורת שם אדוני רב על כל גויים אדוני על השמיים כבודו אדוני אדוני נובד את שמך בכל יתגדל ויתקדש שם רבה ועל מדי ברק כי מלכותי וישמח פור כנה ויקרב משיחה אמן וחייכון עוב יום חון ובחר ואמרו אמן ישם רבה מברך נעלם לעלמי עלמי יתברך וישתבח ויתברך ויתרומה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמדק ושבריחו לאלה מן כל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה דמי רבי עלמא ואמרו אמן תענו ותדברו מלחמת השמיים ובעזקתכם שמע תפילתכם ברצון תענה כל עתירתכם יפתח אדוני אלוהינו לנו כל ישראל אחינו בכל מקום שהם שערי אורה שערי אהבה ואחווה שערי ברכה שערי במקדשו שערי גאולה שערי גילה שערי דיצה שערי דבסקל שערי עוד וידע שערי אסלח והבחה שערי בעתו שערי בתיקון שערי זכויות שערי זליזות שערי חדווה שערי חוכמה שערי חן וחסן שערי חיים טובים שערי תאורה שערי תרמת הלכה שערי ישועה שערי חפרה שערי חלקלה שערי חבוד שערי לימוד תורה לשמה שערי לב טוב שערי מזון שערי מחילה שערי נחמה שערי נעימות שערי סודות תורתו שערי סליחה שערי עזרה שערי פעדות שערי בריאה ובריאה בתורה שערי פרנסה טובה שערי צדקה שערי צהלה שערי קובעיון שערי קיבוץ תפילות שערי קיבוץ גלויות שערי רפואה שלמה שערי רחמים שערי רצון שערי שלום שערי שלווה שערי תורה שערי תפילה שערי תשועה שערי תשובה וישים מתוככם קנאה ושנאה ותחרות וקיים ויקיים בכם מכאן שכתוב אדוני לעבודכם יוסף עליכם ככם אלף פעמים יברך אתכם כאשר דיבר לכם וכן ירא ויחתמכם
האל בספר חיים טובים וכן יראה הצון ונאמר אמן קבץ אל אותם ואותן האם צאו טוב ואותו דוחו בסגר קדוש מהברעה בנו אמן יש אל אמר רבה מן שמיה האם הסבא משואה ונחמה שזבה ורפואה וגלס החפרה ברך הצללן כל המון סבב לו אמן עושה שלום במרומיו וברחמם הרבים יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן חזק וברוך וישר כוח לגדול החזנים בארץ ובעולם ידידנו היקר הרב יחיאל נהרי על הקפה שביעית מיוחדת במינה שזכה להיות איתנו השנה גם אצל רבי חיים פלאג'י בהסביר בטורקיה שאנחנו כל שנה נוסעים לציון